ada sasamaannya kada kau dibayangkan beratnya siksaan Allah bagi orang nang berdosa gara-gara dosa tak. Kenapa maka Tuhan kada alang-alang kita supaya kita bujur-bujur jangan manggawi. Inya kalau nang nafsu tulah katujo lalu diulahkan sanksinya bagi nang melanggar, sanksinya alang-alang sakit itu masih wani orang melanggar. Paling-palingnya ditilangnya kayaknya bayar 100.000. Amun orang banyak berduit kada apa-apa anggapnya enteng aja. Coba jakanya polisi tuh baulah bilainya misalnya kada berhilem di penjara 10 tahun ya. Bujuran bian baik mereka sepeda motor sama sekali. Pohon berjalan baik saja bukan ada berhilem terpaksa daripada 10 tahun penjara. Itu bandingan benar aja bang dah. Jadi Allah Ta'ala lah kayaknya Allah Ta'ala itu bilainya tuh menyuruh yaitu nang disebut dengan taat inya mau upah kada alang-alang surga. Lalu ketika nang dilarangnya nang diharamakannya itu amunnya digawe juga disiksanya kada alang-alang. Jadi supaya kita tuh kada ada lagi alasan sabujurannya tak alasan upahnya kesadikitan kada liwar larangnya. Jadi amun sampai orang tuh kada akun manggawi taat itu tiwas saja lagi kada salah aku lagi Tuhan ku upah saya ini upahnya maka kada akun juga habis sudah sadang sudah. Atau tadi maksiat toh hukumannya api neraka masih aja lagi wani tiwas saja sudah. Itu penghabisan berat sudah. Nah lalu sekarang kita hendak tahu nang kayak apa gerang nang neraka tadi tak nang kayak apa beratnya neraka. Nabi Adam lah turun ke dunia lawan nang bini Siti Hawa. Itu nang pertama dahulu nang dirasakan tuh di dunia ini balain pada di surga bahari tak. Yaitu diantaranya nang ngaran makanan itu kada kawa langsung kayak di surga. Balain. Ada di surga itu kisahnya kayak itu melihat burung di atas pohon. Lah ada burung di atas pohon tak. Lalu tak pikir di hati aja tak geritik tak. Kayak apakah rasanya burung nih amun disanga? Nah kayak itu aja tak. Kayak apakah rasanya amun disanga burung nih? Langsung gugur burung nadadah ke hadapan Nabi Adam sudah bersanga. Nah kayak itu tak. Atau kayak duduk di pinggir sungai melihat iwak. Napa kayak apakah rasanya iwaknya amunnya bepanggang nena becacap ke acan. Nah, langsung aja beluncat iwaknya tadi gugur di hadapan sudah masak bepanggang dan siap acannya nang napa ngarannya pokoknya napa acan napa hendak tadi dah napa nang kagenangan tadi pak hendak nang asam napa ada aja sudah tak nang asam binjai kan hendak nang belimbing tunjuk aja kata sarah aja tak ada di dunia sekalinya kada mencangangi burung kayak apakah ne amun disanga sajam 2 jam dihadangi kada gugur nang ada gugur tahinya bener ke kepala seorang. Nah kayak itu iwak kayak itu juga artinya perlu dulu ditangkap, perlu disumbali, perlu diberasihi, perlu dimasaki. Nah itu perbedaannya toh sakit sekalinya di dunia. Nah, lalu Allah memerintah lawan malaikat Jibril. Ujar Allah wahai Jibril, Nabi Adam itu perlu gasan memasak makanan, perlu kepada api. Sementara di dunia belum ada api. Ambilakan sedikit daripada bara api neraka. Nah, kayak itu perintah Allah. Lalu malaikat Jibril masuk ke dalam api neraka Jahannam. Diambil sepotong bara api neraka Jahannam. Ujar riwayatnya kayak biji kurma. Genalnya kayak biji kurma. Lalu dibawa ke bumi tadi. Tapi sebelum keluar dari neraka sudah ditahan oleh penjaga neraka. Jibril, stop. Nah, dirajianya. Ikam masuk neraka, keluar napa? Ikam ambil dalam neraka, anak ikam bawa keluar napa? Kada bepadah-padah lawan aku nih. Aku ini disuruh Allah, kada perlu bepadah lawan ikam. Aku ini membawakannya bara api neraka. Gasan Nabi Adam, inya perlu api. Ujar malaikat, bukan aku melawan Allah kada. Aku hendak memberitahu aku ahlinya masalah api ini. Itu nang kaya biji kurma dah. Apabila ikam hendak ke dunia,
itu langsung 7 lapis langit dan 7 lapis bumi jadi habuk. Kada tahan. Kumajar Nabi Adam. Berarti kebanyakan lah aku membawa. Kebanyakan. Kurangi. Lalu dikibit nang paling halus kawa mangibit. Paling halus. Nah, lawan ujung kuku aja lagi dah nang sedikit benar. Nah, kayak ini Pang. Kalau orang bahari mau nyembatakan limbukut. Nah, kakanakan kada tahu limbukut peraya. Takunakan kena lawan di rumah. Nah, pamak limbukut kita. Pokoknya pahalusnya barang udah ngaranna limbukut. Pokoknya halus benar ya. Nah, amun kayak ini Pang wajar Jibril kayak apa nah? Itu pahabisan halus kalau sudah tah. Ini pahabisan halus. Itu amunnya ikam andak di bumi, itu seluruh banyak nang ada di bumi langsung menguap jadi uap dan kering, kerontang, gersang, kada ada satitik pun banyak di bumi. Kada ada lagi tumbuhan nang kawa tumbuh, kada ada lagi makhluk nang kawa hidup di bumi. Jadi ujar malaikat Jibril kayak apa caranya nih? Maka aku disuruh Allah membawa apa? Nah itu random dahulu ada di langit itu 7 buah laut. Random dahulu di 7 buah laut. Hanyar kayaknya cari pulang di bumi itu gunung nang paling ganal, nang paling keras. Andak di situ mudah-mudahan tahan. Nah, lalu ada 7 buah langit, 7 buah laut di langit dah. Nang gasan ditakar oleh malaikat Mikael menurunkan hujan. Nah, dirandam di laut pertama menggurak banyunya, pindah pulang ke laut nang kedua, menggurak pulang sampai nang ketujuh. Kada kelihatan lagi apinya, kada kelihatan lagi, cuma masih panas. Itulah dicari pulang gunung nang paling ganal, gunung batu sabukuan, diandak di atas gunung batu, ya tuh langsung itu tadi tambus ke dalam, tabakar gunungnya. Yang jadi gunung berapi ya, tambus ke dalam bumi, tambus ke lapisan nang ketujuh, gugur kembali ke dalam api neraka jahanam. Kada tahan bumi menahan. Jadi napa nang tertinggal bakas kalaluannya bener aja. Iya nang dicatokakan oleh Nabi Adam kah bekirang keluar api itu bukan api neraka jahanam, bakas kalaluan bara api neraka jahanam nang halus kayak limbukot sudah direndam di 7 buah laut. Nah bayangkan kayak apa kira-kira neraka jahanamnya. Itu nang kedua nang dimaksud napa? Zikru syiddati uqubatillah. Ingat-ingatakan kerasnya siksaan Allah terhadap maksiat, terhadap dosa. Dosa itu jahat luar biasa. Liwar kada bagusnya dosa itu. Satu. Kemudian nang kedua siksaan Allah terhadap dosa luar biasa. Belum lagi pukulannya, belum lagi rantainya, belum lagi ular berbisanya, kalajengkingnya macam-macam. Itu nang cagar dirasa akan lawan orang nang berdosa kah? Nah lalu nang ketiga. Napa nang ketiga? Zikru dhafika. Dirasa akan kekuatan awak saurang manahani siksa pulang. Sabar apa gencang kita nih manahani siksaan? Diukur-ukur dulu awak tak. Kita ini lawan puntung rokok aja kada tahan. Ini dicocok orang lawan rokok takuriak. Lawan duri salak aja kada wani. Makinnya lawan parang. Maka api neraka wanilah. Kita ini diikut katiki aja takuriak. Buka benar. Kada tahan berdiri di sarang katiki bakacap pinggang siapa nawane. Satu tangan jam. Kada sanggup. Jadi artinya kita ini lemah benar, kekuatan kita menahan sakit itu liwar sedikit. Liwar kada panahanan, habis saya kata kita ini liwar kada panahanan. Kita ini beti lanjang aja nela berjamur di tengah hari kada ada akunnya. Nya ada akun mau pas 1000. Beti lanjang tapi nya. Beti lanjangnya itu rasupan ya. Apalagi di dalam artinya panas matahari kan kada tahan gitu maksudnya tak. Apalagi panas api neraka di dalamnya pulang. Kan pakaiannya daripada api neraka, minumannya daripada cairan timah daripada neraka, kada denangnya kada tahan. Habis saya sudah kesimpulan sudah. Nah 3 macam ini diulang-ulang niscaya timbul sesat. Diganang dosa kita nang banyak, insyaallah timbul sesat. Nah, selama masih ada iman.
Selama masih ada iman, timbul sesal. Itu maksudnya nang dikehendaki tadi. Sesalnya memang langsung kata kawa diulah-ulah. Kan pembicaranya itu sesal itu kata kawa diulah. Sahaja aku menyesal karena Allah Ta'ala ada mau. Tetapi dengan mengingat 3 macam ini, sesal akan timbul sendirinya. Nah, tanpa terasa karena tuh bergetar hati kita, menitis air mata kita. Nah itu belaluan timbul aja. Bila sudah ada sesal, nang lain tuh menggiring. Belaluan kata hakon lagi menambahi. Belaluan becita-cita aku hendak ambil salajot. Bahkan banyak keluar istighfar di muntong. Lalu sampai kepada tobat tadi nang dikehendak kita. Lalu ini nangaran tobat bujur-bujur tadi tuh kada nang tobat bahanu-hano kada tak, atau tobat nang bukan karena Allah tadi, karena supan lawan manusia, karena hilang jabatan, karena hilang kurang harta, kada tak urusan itu lagi tak. Ini karena kita kada tahan jagar menahan siksa Allah. Di situ nang lit ta'ziman. Nah, bacaannya dulu tak. Ta'ziman lillahi ta'ala wa hadzaran min sakhatihi. Itu tuh alasan tobatnya. Nah, jadi kita ulangi, fa innahu idza dzakara al-azkara as-salasata, maka siapapun daripada manusiana apabila mengingat-ingat nang muqaddimah dzunub, muqaddimah taubah nang 3 macam terdahulu itu, allati hiya muqaddimah taubah nadima, maka akan timbul sesal. Lalu wa hamalatun nadamatu, dan akan membawa akan dia oleh perasaan sesalnya itu ala tarki ikhtiyari dzunub, atas meninggalkan memilih dosa-dosa. Artinya kada hendak lagi mau usahakan dosa. Wa tabqa nadamatuhu fi qalbih, dan akan menetap berkekalan itu sesalnya di dalam hati fil mustaqbal, sampai nang akan datang. Fatahmiluhu alal ibtihali, dan itu akan membawa dia sesalnya itu kepada merendahkan diri. Wat tadarrui, sama aja ta ibtihal lawan tadarru, itu kurang lebih aja artinya memohon ampun lawan Allah. Falamma kana dzalika min asbabit taubah, maka ketika sesal itu sabab nang paling utama daripada tobat, wa sifatit taibi, dan itu sifat orang nang bertobat nang kada mamisahi. Bila kagenangan menangis, kagenangan lawan dosa menangis. Ya kisah Sayyidina Umar kah nang aneh kelakuan sidin ya. Sahabat-sahabat tuh melihat kenapa, maka Sayyidina Umar ini aneh benar kelakuan, bahnu menangis seorangan, bahnu tertawa seorangan ya. Nah iya tah, menangis seorangan tuh kagenangan lawan dosa-dosa tah, nangis. Nah, tetapi bila nyaman genang pulang kabungulan zaman jahiliyah, ketawa sidin rasa lucu. Kagenangan di sini apa nih? Bahari anak bibinian dah dibunuh, dipatak kayak itu nah, nangis sudah. Tapi kagenangan bari jadi banyak besian kurma disusun kayak patung disambah, tapi kayaknya bila habis dipaculi baru tangannya dimakan, karena betisnya dimakan. Jadi nang Tuhan seorang dimakan, ketawa seorangan. Falamma kana dzalika min asbabit taubah wa sifatit taib, sammahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ismi taubah. Lalu dinamakanlah nadam itu tadi, penyesalan itu oleh Rasulullah dengan nama tobat. Fafham dzalika, maka pahami itu muwaffiqan insyaallah taala, mudah-mudahan kamu mendapat taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Fa in qulta, lalu ada lagi pertanyaan berikutnya. Kaifa yumkinul insanu, bagaimana mungkin seorang manusia ayyasira, bahwa dia menjadi bihaitsu di mana la yaqa'u minhu dzambun albattata, bahwa dia itu tidak jatuh kepada daripadanya itu akan dosa sama sekali, min saghirin aw kabirin, daripada kecil ataupun besar. Kaifa, bagaimana bisa? Wa kadanya saghirin itu saghirin itu zambin, kadang kecil atau besar umurnya, kadang anom atau tua atau ada. Saghirin itu dosa kecil, kabirin itu dosa besar. Jadi itu naat daripada zambin. Min zambin albattata saghirin au kabirin. Jadi zambin saghirin au zambin kabirin. Bagaimana mungkin seorang kada tagawi dosa kecil kada menggawi, dosa besar kada menggawi. Ini kan kisah tadi orang bertobat. Orang bertobat lalu berazam kada hendak lagi menggawi. Dosa kecil kada hendak, dosa besar kada hendak, makinnya. Tetapi pertanyaan awalah orang nih manusia nih kada menggawi dosa. Nangaran kita hidup di dunia nih, bilang alamat sehari-sehari aja nih bilang palanggar terus, itu pertanyaan lah. Maka tadi nangaran tobat tadi, cita-cita kada hendak lagi menggawi sama sekali.
Padahal pulang nak kaifa wa anbiyaullah salawatullah alaihi wasallam, padahal nabi-nabi sendiri nang salawat Allah dan salamnya atas mereka, alladzina hum asyrafu khalqillahi subhanahu wa ta'ala, yang mereka itu adalah samulia-mulia makhluk Allah taala, qad ikhtalafa fihim ahlul ilmi, telah berbeda pendapat pada mereka itu oleh ulama-ulama. Hal nalu hadhihi darajata amla, apakah mereka itu mendapatkan ini derajat atau kada. Nah, jadi ulama beda pendapat, ada nang memadahkan sampai kasih to, ada nang kada. Nah, cuma kita tahu umpat nang memadahkan sampai. Ya kalau lah arti maksudnya sampai itu sampai kepada derajat kadada tagawi dosa kecil ataupun dosa besar. Karena kita berkeyakinan nabi-nabi itu bersifat dengan maksum. Cuma kan berdasarkan ulama kita ada tuh ulama yang benarnya nabi-nabi bisa juga salah. Amunnya kita memaham zahir hadis tak. Contohnya kisah Nabi Adam. Tadi berdasarkan kan nabi-nabi bilang kayak itu ya kalau lah. Bahkan diantaranya ada nang bagian nang kawa bujur itu cuma Rasulullah aja kayak itu. Nah nabi nang lain kata. Itu walaupun kita berataan Ahlussunnah wal Jamaah ini berataan Nabi kayak itu. Namun memandang kata-kata Nabi sendiri misalnya telah kullu bani Adam khata'un. Amun memandang ke situ sampai Rasulullah itu tak buat di situ tak. Memandang zahir umumnya tak. Walaupun karena setiap itu pasti ada taksis kayak itu. Jadi kalau kita tadi memandang taksisnya kecuali nabi-nabi, maksudnya kayak itu kecuali orang-orang yang maksum yang dipelihara Allah. Fa'lam, lalu jawabannya nih, anna hadza amrun mumkinun ghairu mustahilin. Nah, jadi kita kata kawa masalah takdir itu kita kata kawa bebandir, itu Allah nang menentukan prerogatif ngarannya. Cuma kita secara akal dulu mungkin kada? Jawabannya mungkin benar. Mungkin. Kada mustahil tak? Walaupun cuma kita kadang-kadang hukum akal ini tak bawa kepada kebiasaan kan, kita malah kebanyakan kita sehari-hari tagawi dosa lalu kan kalau mungkin ya, padahal secara akal mungkin artinya jais pada akal atau harus pada akal itu dahulu nang nyata tuh. Jadi amun disuruh sesuatu nang mungkin wajar aja itu dahulu tak. Jadi itu hukumnya mungkin. Fa'lam anna hadza amrun mumkinun ghairu mustahilin. Itu bukan sesuatu yang mustahil. Artinya kita tuh kada tagawi dosa lagi imba betubat tak. Baik dosa kecil, dosa besar sampai ka mati mungkin kada. Jawabannya mungkin benar. Ada orang bertamu lawan Abil Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu. Ujar Abil Hasan, alhamdulillah aku ini sudah 15 tahun kada ada lagi tagawi dosa kecil apalagi dosa besar. Maka itu. Lalu ujar ulama itu tadi, lalu jasidin 5 tahun kemudian aku bertamu pulang lawan sidin. Sekalinya ujar sidin apa? Alhamdulillah sudah 20 tahun aku kada ada lagi tagawi dosa kecil apalagi dosa besar. Nah itu contoh tak. Ada nabi tak wali Allah taala. Sampai kayak itu tuh jadi 15 tahun, 20 tahun. Habis pang kisahnya tak. Padahal jangannya bertamu 5 tahun akan datang kayak itulah seterusnya itu sampai ke mati. Itu contoh bahwa itu mungkin aja. Kan amun kita pandir hakikat kembali kepada Allah, amunnya dipelihara Allah. Contohnya malaikat tak. Allah. Jadi memang jelas itu tadi secara akal mungkin dahulu itu dahulu tak. Summa huwa hayyinun, bahkan itu gampang bagi Allah Ta'ala menolongi kita tuh jangan tagawi dosa itu sesuatu yang gampang. Kalau sulit kada ada urusan sulit bagi Allah nang innallaha ala kulli syai'in qadir atau kada ada sulitnya. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah mengkhususkan dengan rahmatnya siapa nang dikehendakinya. Namunnya Tuhan hendak memelihara gampang. Sayyidina Ali karramallahu wajhah biasa berpandir lawan Rasulullah. Wahai Rasulullah, ujar Sayyidina Ali, kalau kisah menjaga mata nah itu kalau di tempat kita ini nyaman menjaga mata supaya mata nih jangan mengganggu dosa. Tapi kalau sudah di luar Arab
Jadi mulai baherit di luar Arab. Itu bibinian kada betul kopayana kita. Ngalih di situ. Maka kada boleh haram menjaga haram memandang aurat bibinian dah. Kayak apa kisahnya nih? Maka orang Islam kayaknya nih makin sabar aja nih. Apalagi zaman itu di Afrika tuh. Sampai wah ini kalau lah nang model jaka kayak bokotika bener aja lagi dah. Kada nang kayak kita ini Bang. Nang kayak apa menurut orang itu di situ nang kata-kata Nabi itu an-nazratul ula laka wan nazratus tsaniyah alaika. Amunnya tali hati sakali ujar Nabi kada apa-apa karena itu kada basing aja. Cuma amunnya sudah tahu orang buka aurat jangan lagi dicangangi kedua kali. Nang kedua tuh nang jadi dosa. Nah kayak itu. Jadi artinya di mana-mana kayak kita tah amunnya kada nang ngalih aja jaka di Arabnya mana ya kata menggawe dosa di sini mah dosa. Tetap aja di Arab gen amunnya nafsu hendak jadi dosa juga. Di kandangan amunnya tahan kau aja kada berdosa. Di mata kah? Di muntong kah? Kada peduli di mana-mana. Kada kah amunnya kita tahan di muntong, amun sudah tahu ini haram pakai rambut jangan lagi pakai rambut. Sudah tahu kada menggibah di mana-mana kan kada ada urusan tempat nih urusan azam, niat, tekad hati kita. Mata itu juga, imbas sudah pare dicangangi. Biar bibinian di dunia betilanjang mereka. Kawa aja kita kan jadi dosa, imbah jangan dicangangi. Amun nangaran handak ti nang rapat gen dijingok aja. Ya kalau lah inya itu nafsu ngarannya. Jadi jangan diulah alasan, jangan diulah alasan. Napa lagi dosa? Nang tapaksa, tagawi dosa aja kada itu istilah tapaksa. Bahkan seandainya tapaksa bujur kada jadi dosa. Amun tapaksa tuh kada jadi dosa. Ya kalau makan babi kada ada lagi nang dimakan-makan cagar mate tapaksa ngarannya darurat makanna kada apa-apa. Nah, jadi kada ada alasan, kada ada alasan. Jadi artinya mungkin benar. Adapun nang kita talanggar lah itu dasar memang nafsu kita. Memang basing aja juga. Makanya ikhtiar katakannya ikhtiaro zambin amun di luar ikhtiar kita kada apa-apa kada dosa. Lalu summa, kemudian min syaraitit taubati di antara syarat-syarat min syaratit taubati di antara syarat taubat itu alla yata'ammada. Ini nang pentingnya, alla yata'ammada, jangan berniat basing aja. Zamban akan menggawi satu dosa. Itu jangan ada niatan tuh aku kayaknya hendak menggawi dosa. Jangan ada. Nang penting niat aku kada hendak menggawi dosa. Kayak itu dulu nang mantapakan di hati tuh sampai ke mati. Walaupun kayaknya di dalam kenyataan Allah alam tuh lain urusan. Apalagi takdir, pulang memandang takdir tuh cuma kada boleh bang lah. Kita dosa tuh dipandang kepada takdir, cuma kita memandang bahwasanya di antara rukun iman tuh takdir Allah sudah menentukan apa yang terjadi. Makanya ketika Imam Junaid Al-Baghdadi itu imam kita ditakuni orang mungkinlah jar orang wali Allah Ta'ala atau tagawi dosa ujar sidin wa kana amrullah qadaran maqdura. Itu jawaban sidin tak amunnya ditakdirkan pasti terjadi. Napa nang ditakdirkan Allah pasti terjadi. Cuma itu kan lain urusan kita sampai azam. Jadi jangan ada berniat hendak menggawi dosa. Min syarti taubah alla yata'ammada dzamban fa amma in wa fa minhu bisahwin. Maka apabila terjadi dosa itu tetapi dengan sahwin, dengan lupa, au khata'in atau tersalah, bahwa makfuun anhu, maka itu dimaafkan bi fadlillahi ta'ala, dengan karunia Allah. Wa hadza hayyinun 'ala man waffaqahu Allah ta'ala, dan ini mudah atas orang yang diberi taufik oleh Allah. Dan walaupun puting-putingnya taufik juga. Nah, jadi kita selain kita berusaha bujur-bujur menghindari dosa, minta lawan Allah supaya diberi Allah taufik. Kenapa taufik tadi? Taufik supaya dipelihara oleh Allah daripada dosa. Nyaman namanya dipelihara tadi tak. Nah, montong jaga bujur-bujur karena Allah jauh pulang menolongi, tak pelihara tak tahan. Kada bakar rambut lagi, tahan kada memandir orang lagi, tahan bepandir kada menyakiti hati orang lagi. Nah, mata kayak itu juga kalau entah banyak aja nang bagus-bagus dicangangi nang kada melanggar hukum Allah kan nang kada jadi dosa. Talinga kayak itu juga kalau entah nang kada baik jauh. Fa in qulta wallahu a'lam situ aja telah fa in qulta innama yamna'uni minat taubah.
الفاتحة لحضرة النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حلال النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عند معلمنا عنا ولا تزد ببركات علومنا عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إن شاء الله.